เอ้ยทุ่มตกแล้วมาแล้วเย้ไม่แต่อังกฤษเหรอ Come on. น่าจะมีญี่ปุ่นซับไทยอ่ะ Huh? Where am I? Goodness, have you already forgotten? Why, this is the Genshin Impact version 2.5 special program. Yay! โอ้โห Welcome, everyone. Thanks for tuning in. I'm your host, Dude. Zach Aguilar, and today I'm joined by. Hi, everyone. Dude. I'm Retna, and I Martin voice Dawson Yae Miko kaya in eh. Genshin Impact. And I'm Anya Miko, the voice of the Raiden Shogun and A. Awesome! I'm so happy to have you both พวก here มาอย่างนี้ today. ไรเดน And เข้า I know ชัวร์ not only is ใช่ this the แน่น first อน version preview of 2022, แต่คนก็เรียกร้องให้ไร also เด the นรี first รัน time หลาย you คนอ two ยู่ have ever been on ๆ the เยอะแหละ special รีลัน program. ได้รีรันเนี่ย Are you ขยัน excited? ได้เยอะมาก Now. แต่มันเข้ามาพร้อมยาเอกไง Oh, วันนี้ถ้าเกิด yeah, ไม่ติดขาพีฮะนี่กู I หา am ที่สอง so excited. I've been watching these special programs, and it's my turn finally. I know, I'm so thrilled. ด้วย And เอาอะไรที่เข้าพร้อม I'm กัน just, ทัก I'm เลยได้ไหม excited to เดี๋ be ยวนะ here กูแบบ and look ให้ at กล้า how สุ่มตัวอาวุธเนี่ cute ย we are. I know. We're chibi. I have pink hair. Your I hair have looks purple great. hair. อยากฟังแบบญี่ปุ่น All แต่ right, ก็มันก็ไม่ well, มี we've ซับ got a lot to. So let's get things rolling ไม่ with มี a เสียง first เลยเหรอวะ look at our new มี trailer for version คือเสียงมันไม่ออก 2.5 when the Sakura bloom. Let's Yeah, no. go. ตั้งค่าก่อน All of Intanomia is engulfed in a darkness that cannot be dispelled. คอมเมนต์เด้งรัว Monsters, the likes of which no one has ever seen before. Strange monsters and an ตั้งค่า all-engulfing แป๊บ darkness. So you're here to help resolve this. What's with you joining forces with them? I would say this is a nice surprise, but it's มีมั้ยหรือว่าเดี๋ยวกูไปตอนดีละ Inkanomiya is exceedingly dangerous right เดี๋ยว now. ดีละดีละ ดีแล้วใช่ไหม This tower กูว่ามันตอนแรกกูว่าเป็นแบบตัวเอเมจิพังงาบเฉย ขนาดนั้นเลยนะ Do not come any closer. Do you honestly have another choice? เกมนี้มันโปรโมทแต่เอเธอร์เหมือนที่คนบ่นจริงแหละ ๆไม่มีลูมีนเลยโปรโมททีอะ ฮะดีแล้วกูเลือกเอเธอร์มาเลือกรูบีมาเดี๋ยวกูเสียดายทีหลังแน่นอนเลยตอนนั้น โอ้โหมอนตัวใหม่ กู มา เริ่มเฉยๆอ่ะ Cause of this enchantment. Your unrivaled power will be honored eternally. กูไม่ได้กดการยูเลย You're all right, little one. เพื่อจะเอาเพชรมาให้นาง Look a little อยากได้วันแรก แต่ได้มันก็น่าจะหลุดเลทแหละ Now, มาแล้วยาเอ my มิโกะ attention. Right now. Come on out. Is ชอบ that อันตีนี่แหละไม่ชอบเลยหรอก I'm มี always หางชอบมีหางนี่แหละ Good! With this power, no one shall be able to stand in my way! เอาอะ It looks like she will no longer allow me to do with this body as I please. Something seems wrong with A. During my absence, I place everything in Miko's hands. But this means that I'm placing my god in your นี่มันประตูใน capable ศาลเจ้านั่นนี่หว่า Please, bring her back. ประตูเป็นมอนใหม่แน่นอน You wish to make yourself my enemy? I am the everlasting Lord. นี่ไงไรเล่นเวอร์ชั่นใหม่โหดกว่าเดิม Inferior. โอ้โหต้องควัดมือสองเลยว่ะ Ruin follows my blade. Witness the final พูดโทรศัพท์กูได้ลมแน่ remedy. โทรศัพท์พังแน่ครับนะเอาว่า เฮ้ยแสดงว่าเฟสแรกเป็นไรเดนยาเอะแน่เลย ถ้าเข้า แสดง นี้ แสดงว่าไรเดนไม่เข้าเฟสสองหรือเปล่านะจากนี่ไง โหด โอ้ มาเลย ยกดแรก กูถ่ายรูปก่อน แน่แน่ไอ้นี่ เข้ายูทูบไปเจมมาแล้วกัน กูแคปหน้าจอได้ก่อนลืมไป แค นี่ ป เป็นสกิน ส่งในดิสคอร์ดเอาก็ได้ ส่ง Discord ทำไมฉันคิดว่ามันจะเหมือนกับของอาเบโด ทำไมวะ ของเลเดนอ่ะ เป็นไงวะ คือตอนกิจกรรมของแพทก่อนๆอ่ะ
ของอาเบโดอ่ะที่ว่าจะมีตัวปลอมของอาเบโดอ่ะ อืม แต่ว่าของไรเดนอ่ะมันจะไม่ใช่ตัวปลอมเลยแต่มันแบบให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับของอาเบโดอ่ะ ไอหุ่นที่มันสร้างอะนะ เออตัวใช่เพราะ ชัว ว่า ร์ครับ ก่อนคือแบบซีนสุดท้ายที่ไรเดนกับเอแม่งยืนแบบจ้องหน้ากันอ่ะ อาจจะเครื่องรวนแบบวะ ไม่แน่ Welcome back, everyone. All right, let's talk about that new trailer. There was so much good stuff packed in there. What did you think? I think I'm super excited about Miko. What? Yes. I know, right? I also, เจ๊ I'm มันไม่ excited สุ่ม about. แล้วอาวุธ Wait, เอมอ was ส that the Raiden Shogun? Oh, yeah, yeah, I don't know. maybe. I mean, เอาไหนว่าจะข้าม Whoa. เดี๋ยวอาวุธก็เข้าแล้ว Oh my gosh, that trailer was so epic. Right? It was amazing. I got goosebumps. get your popcorn ready. Yeah. Seriously. And finally, I'm just so excited. Miko's finally going to be playable. นี่ไง So I พ know อเข้า a lot เฟ of สสอง people เฟส have แรก been ยาเอ waiting ตัว for เดียว Miko, Yes. me included. โอ้ย But ลี in ลา เฟ the สสองเป็น earlier โคโคมิ phase กับไร of เดนว่ะ version 2.5, Yamiko will be Leave it available in the out. Everbloom Violet Event Wish. โหทำไมยาเอ๋ไม่เข้า those เฟส waiting สอง for วะ the ไม่งั้น chance เก็บ to เพชร pull ทัน from Miko, เก็บตังค์ their เอาไว้ moment นะ has พวก come. นาย นึกว่าจะเอา And in the เก็บ later ยาวๆ phase เล่น of ที่สอง version ดีกว่า 2.5, ไม่มาคำ both ท้าดีก the ว่า Raiden Shogun ว่าสำหรับ and คนที่จะเอา Sangonomiya ไรเดนนี่คือแบบ Kokumi ต้องคิดหนั will ก be กันละ returning in their own rerun event wishes. เดี๋ยวมีนี่ Their พอหลั reappearance ง will จากนั้น be ก็มี tying ไอ in with อายา the โตะอีก storylines and events coming in the Hanya new Eve ไปก่อนนะ version. Ooh, looks like lots of these human characters are coming our way this time around. กำบัดแล้วอะ And in addition to our new character, we will also Sao, have tôi a nói new vậy. 5-star catalyst Sao, weapon hãy đâu available ăn in mày. version ฝัน 2.5. กูสลาย Kagura's ว่าจะเอาอาวุธกับตัวยาเอะด้วย Oh, I love เพชรกู how หาย this หมดแล้ว weapon looks. Like it is the most unique catalyst weapon I think I've ever seen, and it looks like something you might have seen in เงิน real ตา life. เต็มเงินตา Right? I mean, I'd ไม่ really น่าไป like เอา to wave การ that ยูเล around ย when ชิบหาย performing my spiritual tasks. Yeah, I could totally see Miko using that in her rituals. Totally. And anyway, travelers interested in this new weapon can keep an eye out for official announcements to follow with further details. ยังไม่พ้น So, เลขสอง without เล further ย ado, ลีลา let's แล้ว jump into more info about our new playable character for version 2.5, Yai Miko. Yay! I mean, yay! ปาตุยล่ากูอยากได้ก็ตรงหูกระหางนี่แหละว่ะ ผมว่าชนเมื่อกี้น่าจะตกหลายคนได้อะ หางกับหูกูอยากได้ The moon is simply Ui, làm sao magnificent quá. tonight. We mustn't squander it. Come, join me for a moonlight stroll. I won't take no for an answer. Nice! Yeah, pretty sure no one would ever turn down a moonlight stroll with Yai Miko. Yeah, but you gotta remember that this is Miko we're talking about here. I mean, you turn around and see all these foxes following behind you. Hey, don't be jealous of Miko's fox friends. Never. Anyway, it does seem that Miko has taken some interest in the traveler. Ooh, yeah, I mean, that might be because the traveler's unusual story has caught Miko's curiosity. Right, well, she is all about interesting stories, which directly ties into her love of light novels. Nothing brings her more joy than reading about the exciting experiences and interesting lives of humans. Which is probably why she started running her own publishing house. She gets to spend time every day reading the stories of different people. ตาคุณละ And being I the didn't know cunning that. fox that she is, Yeah, I'm fair. sure she has plenty of crafty ways of interacting with people and hearing their stories. I don't know. One of the first stories we heard about เรีย her บร้อย is กู how ไป she แลกโค้ด lost มาแล้ว a ร้อย fried tofu ร้อย ramen เพชร eating contest to an oni who's allergic to tofu. แลกกับโทรศัพ Yeah, ท์เนี่ย that's right. And by the way, that kind of ramen is called kitsune แม่ง ramen. เลยกูไม่น่าเลย I การยู guess you can see why Miko was serious about that competition. And speaking of being serious, Retna, why don't you take the lead here and introduce some of Miko's combat skills for everyone? Sure thing. Miko wields a catalyst and manipulates the electro element. She provides a mix of constant damage when off the field, as well as high burst damage when on the field. Miko's elemental skill, Yakan Evocation, Seishio Sakura, causes Miko to move swiftly and leave behind something called a Seishio Sakura.
These box-shaped branches Oh, can pew. periodically cause lightning to strike nearby. Youch! ผิวเกิน When Miko unleashes her elemental burst, great secret art Tenko Kenshin, she will unseal nearby Seishio Sakura, destroying their outer forms and transforming them into Tenko thunderbolts that descend from the skies. With her passive talent, the Shrine's Sacred Shade, when Yae Miko uses her elemental burst, each Seishio Sakura destroyed resets the cooldown for one charge of her elemental skill. After unlocking the talent Enlightened Blessing, Yae Miko's elemental mastery will increase the damage dealt by the Seishio Sakura. And last but not least, with Miko's talent Meditations of Ayako, when she crafts character talent materials, she has a set chance to create an extra talent material from the same region of a random type. The rarity of this material will be the same as the materials consumed during crafting. That crafty lady. Seriously? Totally. Oh Wait, my wait, wait, gosh. wait. Does she make extra books? I mean, As she her is talent? a publisher. Oh, my I goodness. never thought about that. Oh, she's so cool. I absolutely just love her design and I like know. the The whole Tenko aesthetic. Thunderbolts. Right? Oh, So cool. and I love how like smooth and graceful her fighting style is. Yeah. Can we talk about the พูดถึงหางแล้ว foxtails, please? Yeah. Oh my gosh. Don't make her angry. Oh, that's right. It is said that no one who has witnessed Lady Gucci's tales has ever lived to tell of it. Although they do read her tales. Anyway, you better be careful. Oh yeah. In which case, we'd better move on to the next part of our ในเรื่อง program. ใหม่ New storylines. Ooh, yay. Version 2.5 will be bringing us the continuation of the มี Raiden quest ใหม่ Shogun ว่ะ story เนื้อเรื่อง quest, ไรเด่น Imperatrix Umbrosa เรื่อง Chapter เรื่องบท Act ที่ 2, 2 as well as a brand new story Hey, quest no, for like Yae art Miko, สิ Divina Vulpi's chapter. So, travelers can look forward Wala, to more awag story po, content Kim coming Titing. for both of these characters. Ooh, awesome. So what can players expect to see in these new storylines? Well, we can't reveal too much yet. You know, Aw. spoilers. But what we can say is that นี่ both กูจะ quests หา are ไอ้อย่างเป็น connected to ซับ the ให้เลย history ได้ of เท่ไปดู Inazuma. วะเนี่ย Oh, that's right. Okay, The common Raiden right, Shogun's quest in particular will be คนไหวกัน closely ทั่วหน้า linked with the Inazuma Archon quest. Mm-hmm. After completing คุณ all ไม่ผิด the ที่ recent กูตั้งใจจะ Inazuma เอามัน story แต่แรก content, you know, some travelers may find Mm, themselves mm, wanting to mm, know mm, more mm, details mm, mm, regarding the มา history ตู of แรกด้วยนะ Inazuma, or about the decisions of the Raiden Shogun and the future of Inazuma. Oh, I want to know. Yeah, and I don't know if everyone's noticed, but there are all kinds of hints about Inazuma's past Yeah, scattered it throughout doesn't weapon belong. or artifact Belong. descriptions in the game. Oh, hang on, I should go back and reread those things. แต่อย่างน้อยน่าจะ3 เดือนขึ้น But ไป it's safe to say that the story of Inazuma and the Raiden 3-4 Shogun เดือน is far from over. The Raiden Shogun story quest ถ้า in คน the ที่อยากได้ common อยู่แล้วนี่ห้ามข้าม will เลย hopefully be นาน taking players further in their understanding of Inazuma's mysterious past and current situation. Ooh, I know everybody will be looking forward to that. Oh, yeah, and just as a note, travelers will be able to unlock Yae Miko's Divina Vulpi's chapter after completing the second act of the Raiden Shogun story quest. Yeah, in Yae Miko's story quest, the traveler and Miko will cross paths as an unusual urban legend circulates throughout Inazuma. But travelers will need to wait and see for themselves to know what happens. That's so cool. I can't wait to check out both of these new story quests. And by the way, when can we expect to see these quests? Oh, now that is a great question. Both quests will be available after the version 2.5 update วั on นที่16 ว่ะ February 16th. But 16 เนี้ย just as another reminder, travelers ทันไหม will วะ need to 16 นี้ complete the Raiden อีก Shogun's 50 โล new story quest first in order to Hey, unlock Nani, Yae what? Miko's story quest. And speaking of the Raiden Oh. Shogun's new story โครง quest, การโยงมันไปวันที่ travelers will 25 find themselves encountering quite the formidable enemy. นี่12 วัน Let's take a closer look at our new enemy for version น่าจะ 2.5. มาตอน I'm ต้น already scared. เดือนมีนา Help Somebody me. hold my hand. มึงขาด 20 ใช่ไหม ก็ ขาด อ่ะขาด 50เลยเหรอ 50 ใช่ แล้วมึงตุ่มค้างไว้แล้ว 30 ใช่ไหมค้างแล้ว 30แล้วก็มีอีก 20 ก็อย่างน้อยไม่อีก50สุ่มค้างไปแล้ว30มีอีกตอนนี้ยังไม่ถึง20เลยนี่จะ2,700อยู่เลย อ๋อ แล้วไหนจะต้องเก็บเพิ่มอีกไม่น่าทันอะ ก็12 วัน12 วันแน่ๆ ถ้ามันกินครบ80 โลขึ้นไปไม่ทันแน่นอนบอสตัวใหม่ Oh my gosh. ยู Wow โฟ มีแล้วเนี่ยมีที่กูบอกว่าเอาสกินนี้เข้ามาได้ไหม You know how they say NBD no Call big me deal? skin This ni is naman. NBD nothing but damage. Oh my gosh, yeah. อยากได้สกินเนี้ย I stand no chance at all.
แต่ไม่เอาไอ้ Well, this enemy looks pretty ข้าง amazing. ๆนะไม่เอานะ She kind of looks like เอา Raiden แบบไอ้เนี่ย Shogun, เอาชุด but เนี่ย she ชุด has เนี่ย all มา those คอมเป arms. Yeah, and that Should we supermassive katana. So, who is this new enemy? Travelers will need to experience the new น่าจะเป็น story แบบนี้มั้ง quests and ไป unravel เล่น the สตอ true รี่เควสของไร identity เดน of แล้ว this ถึงจะ new เจอบอส enemy by เนี่ยเปิดบอส themselves. Ooh, Like a Hong sounds Kong good. เออ And in addition to this new enemy, version 2.5 will also be introducing a whole new series of shadowy husk enemies. Let's take a look. Ooh. วันใหม่เหรอ ใช่วันไป ก่อนมันจะพลาดจะยิงแต่ละทีมีเขาทำให้มันช้าวะ ถ้าช้าแต่น่าจะตีอ่ะช้าแต่แบบดาเมจแรงอะไรประมาณนี้ด้วย I don't know about you, but I'm gonna be a shadowy husk after fighting these guys. Did you see their weaponry? Yeah, no kidding. These guys are Oh, scary. They And look strong. super intimidating. Help. Yeah. Well, travelers will discover that there are 3 types of shadowy husk monsters: standard bearers, line breakers, and defenders. Besides differences in weapons and elements, each type of enemy also has some unique characteristics. So let's take the standard bearer for example. When its attack hit a character who's protected by a shield, it will create shields for itself and other shadowy husk monsters nearby. Okay, now that's interesting. I have a feeling we're gonna need to come up with some new strategies to handle these bad guys. Yeah, we've covered a lot of content so far, so while we come up with some strategies, maybe we should take another break and share a redemption code. Oh, that sounds good. Okay, redemption code coming in 3, มาอีกแล้วโค้ดใหม่ 2, 1. Hey, that's my โคโค line. มิ โคโคมิกูก็อยากได้เนี่ย เอาเลย เฮ้โคโคมิเขาว่าคอมโบกับไอการยูดี ใช่ว่าเป็นตัวที่แปดท่าน้ำได้ดีสุดในเกมแล้วล่ะโอ้โหมีถ้าไม่นับโมนานะ ไม่ใช่ไหมคาริฮาราบิวจะให้พวกนี้มาอยู่เย็นกูไหมแม้แต่ว่าโคโคมีเข้ากับเล่นแปลว่ากูคงไม่กล้าสุ่มดูอาวุธแล้วล่ะวะ มาเป็นอนิเมะ แบบอนิเมะนี้เข้าแบบเป็นตอนๆนี้เลยที่อยากดูอะเห็นไหมปอน PS5 PS4 Apple Store Google Play ไม่มีแม็กน่าสงสาร Welcome back, everyone. Next, we'll be getting into the new events travelers can expect to see in version 2.5. Our first event is called the Three Realms Gateway Offering. โอ้ยไอเทม This มันให้ไอ event เทม is a ฟรี little ป่ะไอเทม different 4 than ดาว the อ่ะ ones we've seen in the past. The main objective of the event is exploring the Catalyst. map. จะเป็นไอเทมให This ม่ event will be focused on exploring an event area based น่าจะ on เล่น the กับยา current เอะ need. ได้ Travelers แต่เป็น will เวอร์ชัน have to 4 ดาว brave the corrosive effects of this mysterious darkness in a completely new form of event gameplay. To aid them in their exploration, travelers will be receiving a gadget called the Bokuso box. พัซเซิลใหม่อีก This แล้ว device will help us to resist the corrosive แต่อันนี้มัน effects จะเป็น and แบบว่า repel the darkness. อารมณ์เหมือน Opening สะท้อน chests, unlocking คล้ายๆที่ waypoints, เด็ก and ที่ทำ completing เควสที่ผล exploration objectives will award travelers something called Light Realm Sigils, which can be offered to the เอ้ยมี statue อั on นนี้ the ให้ถวาย map. แล้ว Increasing the level of your Hey, Bokuso Ella. box will not Why, only Ella? increase your resistance to the corrosive effects, อารมณ์เหมือน but will ไอเนี้ย also unlock skills to เขาเรียกว่าอะไรนะ assist ต้น you ไม้ in your ศาลเจ้า exploration. For example,
After increasing the Bokuso box to a certain level, เอาอีกแล้ว travelers may ต้อง use it ต้อง to มา mark นั่ง nearby ไล่เปิด chests กล่อง on อี your กแล้ว minimap. Right. Oh, but travelers will want to keep in mind that the corrosive Yeah, darkness will yeah. accumulate over time, yeah. while the energy of the Bokuso box will gradually diminish. Once the Bokuso box's energy reaches zero, you'll be unable to defeat certain monsters in the area. Oh no. Travelers may select the recuperate option at the statue to remove the accumulated corrosive darkness and recharge the Bokuso box's energy to full. Yeah, there are also some useful tips that travelers will discover throughout the exploration process. For example, light realm cores found in luxurious chests can be used to activate Bokuso arts, which will also help us in both exploration and combat. Of course, we're just scratching the ส surface น of ใจ this แต่อาวุธ new ใหม่นี่แห event. ละ Travelers กิจกรรม will เนี่ย need to jump in and explore the map on their own อาวุธ to fully ถ้าเกิด discover ว่ากูได้ all that this ยาเอ event มา has in store. น่าจะเอาอาวุธนี้มาเล่น Travelers can น่าจะเข้ากัน participate in the event for a chance ตอน to แรกกูรู้ obtain ว่าเป็น a ไอ้นี่ variety of เป็นไอเทม rewards, ที่แบบ including ใช้อะ primo ใช้อะ gems, weapon ascension materials, วงเลย and ว่า more. คาตาลิสก็คือ A new อาวุธที่เป็น 4-star พวกเวทเวท catalyst ทั้งหลาย weapon will be available through the event, called the Oath-Sworn เลยขัด Eye, ขยันนะยิน as เหรอ well as its refinement material, Ointment of โอ้ย Sight. ไม่ That'll รู้ be อะ helpful for sightseeing. ของกดใช้ป่ะ Yeah, it seems like this is the first event we've had มีแจกหน้ากาก centered เอาไว้เด็ก around เลย exploration. And even though the area is based on the Enkanomiya map, it will definitely be a unique experience for all our travelers. Yeah, that's right. In addition to the exploration event, version 2.5 will include another unique event ไอวอน called เจมให้ Divine รัว Ingenuity. ๆแต่กูจะ The ทันหรือ purpose เป of ล่า this event is to spark everyone's เวลาก็ยังไม่มีเล่น imagination สอบก็ยิงไกลเข้ามา and requiring travelers to design their ใจอยาก very เห็น own เร็วๆแต่ domain ใจก็ไม่อยาก using ให้ the เห็น resources the event has to offer. Once you've designed your own domain, you can publish your design to let ปลาย other เดือนนี้ก็มี travelers สอบ test อี it ก out. Ooh, this is interesting. But tell us how we do this exactly. โอ้ So, to Wait. start with, the event is going to provide preset domains. Travelers will need to reach the target area within a set amount of time, while collecting as many adventure coins along the way as possible. When making decisions of their own, travelers will be able to add, edit, or remove things in a customizable domain area. While designing an area, travelers can freely The Sim customize ละหนึ่ง the destination point and the placement of adventure coins Sim within a ชัดๆเนี่ยโหมดสร้าง specified บ้านเนี่ย space. Also, travelers will be able to add a variety of terrain, mechanisms, traps, or even buffs in a different places to add difficulty to their custom domain, or provide a little assistance to the เนี่ยระบบ challenge. สร้างไม่เหมือนเดอะ This ซิม is เป๊ะเลย juicy. And additionally, Sim 4 travelers can edit the completion criteria or domain limitations in the settings located on the upper left corner of the editor menu. Now, of course, before anyone will be able to publish the custom domain they've created, they must first complete it, which makes complete sense. You went there. I did. Because you see, you can't be sharing content that you, as the creator, can't even finish. Okay, fair. That makes sense, but can I finish anything? Really? Probably We not. believe you can. I mean, this is really cool though. You can make your own obstacle course. ดู Yeah. หัวใจ You ด้าน could ล่าง put อย่าง fire เงี้ยกับไมค์ครับ traps, That's awesome. right? And invite Cryo your friends to traps. come play. Wait Yeah. a sec. I just thought of something. Maybe What? I can create เหมือนพลังชีวิตใน something Minecraft อะ I can finally complete. There you go. That's- I love that. Yeah. I love love this for this. Yeah. So we definitely encourage everyone to try it out and create some interesting domains to share with others. Just remember to share your domain ID or upload a video of your domain online to let more travelers come and experience your creation. In version 2.5, we'll have another new event for travelers to flex their creative Oh, muscle yeah. called Of Drink a Dreaming. I think this will be a little more on the casual side compared to designing your own domains. In this event, travelers เป็น will be bartender แล้ว taking นี่ on the The Sim role อีกแล้ว of bartender at Deluxe Tavern, Angel Share, and Animation serving up นั่นก็เหมือน The some Sim drinks อ to ยู่แล้ว familiar faces. Ooh, it'll be up to us to whip up the delicious Really? non-alcoholic drinks. We'll start with a foundation for the drink, ระ and บบ then คน add ก็มา other แล้วหนึ่ง ingredients as flavorings. Travelers will need to add 3 to 5 different ingredients and then follow the instructions to mix the drink and pour it according to the customer's order. Okay, this is really starting to sound like a simulation game, and I am here for it. Oh yeah, a yummy one. Yes. In addition to some established recipes, some drinks will ดูท่า require เท travelers to experiment according to some hints. It's up to travelers to put on their bartender's hats and experiment with different combinations. After successfully mixing a special type of drink for the first time, its drink แค่ย่าเป็นคน recipe สั่ง will เลย be นะ unlocked. Travelers may collect recipes to unlock an event-exclusive name card.
You know, it's actually pretty entertaining to see the traveler แต่ mix some แพทเนี่ย drinks. กิจกรรมเย It อะ totally is. And in addition to อาจจะเป็น mixing ของเฟส drinks, 2ด้วยหรือเปล่า travelers will have the opportunity to meet with some familiar characters throughout the event story. แต่ By ถ้า completing พูด short แบบ interactions with characters and กิจกรรม collecting drink ทั้งหมดอะ recipes, ไปตามแพท travelers will not กิจกรรม only ไปตาม gain แพท some แบบ nice ทั้งหมดอะ rewards that Angels share, but also spend a fun and relaxing time with their favorite characters. I'll drink to that. Me too. Me too. Well then, after enjoying a nice, Nice relaxing pickup time in the line, drink mixing top of event, it. travelers will be ready to head back out and face some more challenging events. In version 2.5, we'll be seeing a return of the Hyakunin Iki ไอ event. ที่มันลงไอ้นี่แล้ว Travelers who played the Hyakunin Iki event the first time around should already be pretty familiar with this event. We will need to organize teams of เหมือนตอน 2 กิจกรรมอันนั้น characters เลย each that will tag in against waves of enemies. When a team clears a wave of enemies, we'll accumulate fervor, which increases ferocious fervor and เบ our ตตี้กูไม่เข้า character's แน่เลยว่ะ combat มีความ potential. รู้สึก Travelers may defeat enemies to เนี่ยเอา increase คา their สิฮะมารีวิว score, ด้วย and certain nemesis enemies will be worth a higher เนี่ยคา score สิฮะอาย value. การเนี่ยมาสปอยล์ Travelers will then be rewarded Yeah. different levels of พอเห็น insignias ไอ้กะ based กู on มีความ their รู้สึกว่ามันเอามาสปอย It's 2.6 different this ที่เข้าพร้อมกับอายาโตะ is that there will be new trial characters เข้าช่วงอายาโตะ with new secret เออ arcs, มัน which ตีกูก็ will เงียบหาย to your เผื่อ team แบบ as 2.7 แทน waves of enemies. After achieving a score that surpasses the set levels of insignia, travelers can earn a special insignia that includes up to a maximum of 3 stars. Travelers will need to spend some time and effort if they wish to achieve the glory that is a 3-star insignia. It is rather glorious. Finally, in the later part of version 2.5, travelers will see another return of the Overflowing Mastery event. Be sure to check what your characters They will require only and check save mine, up some yeah. resin to get those talent ascension materials you need. Next, we have some exciting info about a future version to share with everyone. There is a massive area that travelers have been waiting to explore, Mi map which has may already hurt, been part of the map for some time now. In our future Oh, update for yeah. version Yeah, 2.6, travelers will be able to อ๋อ delve into 2.6 จะมีจะเปิดเดอะแคสซึมแล้วอ่ะ Right. Oh, เอา wow. ว่ะ So travelers can เมื่ expect อกี้ไง a มันบอกอยู่ completely new area to เดอะแคสซึม explore ที่มันอยู่ตรงใน version ดิเย่ following ที่ขึ้นเป็นตัวหนังสือแล้วมันเป็นแบบด Oh man, the chasm? ตรง Now ด้าน I'm sure ซ้า lots ย of ของ players ดิ have เย่ been curious about what ำใช่ we'll find down เขาบอกจะ there. เปิด 2.6 Here, as a sneak peek, ถ้าจะเปิด we have 2.6 some concept art กู to ว่า reveal along เวนติ with a น่าจะ basic ไม่เข้า 2.6 description แล้วแหละ of the area. นี่ไงสปอยเดอะแคสซึม This แล้ว is the surface of the โอ้โห chasm, with jagged rock walls containing เป็นเหมือง strange แบบที่นั่น stones เขาจ and ริงๆด้วย mysterious ores. เหมืองแบบที่คนเขาเดาไว้ Mine is rich with glazed sand crystal, a precious Mường rawยักษ์ material often used in making Liyue's porcelain. Because และ of อายาโตะ special ก็คิดว่า geological ไม่น่าจะ conditions, เข้า the soil and vegetation in this area have a distinctive อายาโตะ color. น่าจะเข้า Here we see the น่าจะ chasm's เข้าไม่เฟ underground ส 1 ก็ mines เฟส 2 2.6 แน่นอน แต่เวน Pathways of ติ the กู chasm's น่าจะยาก underground ละ mines are intricate and complex, and รอ are treacherous นี่ to ไงก็ navigate thanks to นั่นแหละ recent รอเท developments. ศกาลของมัน Mines are not only rich in minerals, but the special environmental ให้เดาช่วง conditions กรกฎา have แน่ given เลย rise to unique โอ้โห fluorescent ไป plants. ไกลเลยนะ Of course, เพราะว่ามันเป็นหน้า danger ร้อน also ของ awaits ฝ in รั่ง the ไง chasm. กรกฎา Travelers will need to keep มิถุ an นา eye กร out กฎา for นะ the ช่วงนั้น ruined serpent that inhabits the area. This ruined Ruin machine that looks like a serpent. giant serpent has recently come alive for reasons unknown. It slithers quietly in the shadows of the mine to pave a way to the แล้ว known world. กูว่าไม่น่าจะมี Unknown dangers 2.7 น่าจะ buried in the 2.6 เสร็จ depths ปุ๊บ of ก็ the chasm. 3.0 เพราะว่าเดอะแคส Judging ซึม from its เปิดปุ๊บ appearance and movement, ซูเมรู it ก็ต้อง looks ไป to be ต่อ a digging machine of some เพราะว่าแม sort. มันติดกัน Oh boy, I really don't want that serpent to ruin me. Right? It also feels like there's some history to the chasm, or perhaps some deeper story behind it. Yeah, there totally is. So legend has it that Ajdaha and Rex Lapis fought their battle Okay. here. The ancient battlefield has remained to เดอะแคส this ซึม day as a แมป reminder ที่มีแต่ for ตัวหนังสือ everyone. มาตั้งแต่แพท Once the 1.0 chasm is available, travelers will be able to เพิ่งจะมา explore เปิด the ตอน depths and discover 2.5 what 2.6 secrets await in the darkness below. Oh, Dun, wow. dun, dun. That กูจำได้เลย sounds ช่วงก่อน all ที่ amazing. 2.0 จะมาอินาซึมะ Okay, but มีคน we've เดาว่าเดอะแค covered สซึมจะมาก่อน a เนี่ย lot of details for both the coming version สุดท้ายมาตอนนี้ and แทน the future update. So why don't we take another break? Ooh, and it's about time we give away our third and final redemption code. Are you ready, little one? Yeah, are you ready? You can I'm do this. ready. Go on. โอ้ Do it. มา Go อีก get แล้ว it. รัวๆเลย 3 โค้ด ตามไปร้อยเพชรแบบฟรี เพชรกูครบ1,600แล้วนะฮะเป็นสุ่มหรือกูจะสุ่มสัก10 โลไม่เอา เขาไม่มีสปอยตัว4 ดาวเลยเหรอวะ ๆไม่ WT ไม่มีบอก 7 D 3 C Q
E HVBM แต่นี่คือคนที่ 3 แล้วไลฟ์ก็น่าจะใกล้จบแล้วล่ะ ใช่300เพชร ใช่ อยู่ถึง5 ทุ่ม ถึง5 ทุ่มเองเหรอ บ้านเขาเปล่า -5 ก็คือช้ากว่าเราประมาณ2 ชั่วโมง ของเรามันบวก7ใช่ปะล่ะ 2 วันที่ 2 วันที่ 4 5 ทุ่ม-5 ของเราก็ประมาณตี 2 เที่ยงคืนตี 1 ตี 2 ประมาณนั้น ดีทัน กูแคปส่งไปนั้นแล้วปิดคอร์ด The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn or a bubble rising through water. Transitory. Yes, and just like that, we've reached the end of the version 2.5 special program. จบแล้ว No! You know, I can see why A was so attached to the idea of eternity, right? Because, you know, sometimes you just don't want things to end. Oh, chibi hugs. Yeah, no, I mean, I agree, but she might have gone a little too far. I mean, a little bit. Yeah, just, I know that. Yeah. So, anyways, how did you two enjoy being on the special program? Oh my gosh, I had the best time. Thank you so much for having me on. I cannot wait for players to get to know more about the Raiden Shogun in 2.5, and I cannot wait to learn how to make some tasty new non-alcoholic drinks in the brand new event. I reiterate this. I'm so excited to be here. Thanks for having me. And, you guys, she's finally here. She is. Miko's here. Yay. I can't wait for you to learn more about her adventures and, you know, just explore the world with her. And by the way, there are a lot of scary monsters, so help! Yeah, help! Me too! น่าจะจบแล้วปะไม่น่ามีอะไรแล้ว Oh มั้ my ง gosh, there's so many things I'm excited for. น่าจะคุยปิดท้ายกันมีแต่คนร้องไห้ Super excited for Emoji. divine ingenuity and making my own amazing domain that hopefully I'll be able to complete if I'm skilled enough, but You are. And me. we'll see. กูเก็บไม่ทันจังเลย And yeah, no, เก็บ it's ไม่ทัน been ถ้าเกิดว่ากูมีเวลาเล่นป absolutely กติ amazing ยังไงก็ having ทัน you guys on the จะ special ไม่ทันเพราะไอ้สอบ program. นี่แหละ And yeah, I'm just excited to jump into this game. Let's เข้า all ไปรับ play together. เพชรในจด Yes, หมายกัน please. Yeah. Just to remind everyone, remember to save the date for the new version dropping on February 16th. Got it, And February be sure to 16th. follow the official announcements for more information and updates. And we hope to see everyone in version 2.5. Yeah. Oh, and one more thing. Before you go, we have one more announcement. We will be following today's program with a special ขอให้เป็นติ online เข้า concert for all our 2.6 เฟสแรก travelers. เถอะสาธุ The Genshin concert special ตามข่าว edition Reflections of ข่าว Spring นี้ก็ถือ will ว่า be จริงอยู่ starting เนี่ย shortly. So Yes. ที่เป็น please ยาเอะ be แล้วก็ sure to ไร join เดน for more fun ไร and เดนกับโคโค amazing มิ music. เป๊ะอยู่ I love the music in this game. ฮะ Yes. Oh, So แต่ที่ Okay. เดาส่วนใหญ่with ถูกหมดเลยเนี่ย that, our ที่พวกเรา program ๆ has สปอยตู้ reached กัน its อื end. ม I'm so sad ไม่ to ไม่ say that, จั but งว่าแหละ also มัน thanks สองเพราะ everyone for นี่ joining มัน us เปิดใช่ไหม today. I can't wait to see you 2.5 in มัน the จะต่อใช่ไหม game. มันจะ Yes, เปิดให้ thank you, เบต้า everyone. ให้พวก Yeah, คนไปลอง thanks everybody. แล้วเบต้ามันจะเห็นหมดเลยไง See you ว่า in the game. ตัวอะไรจะเข้าต่อ Later. อ๋อ ต้องรอ 2.6 ใกล้ๆมาข่าวลือน่าจะเริ่มจริง ก็300 เพชร